Константин Холтин репетиция водзын ворсӧ шыладъяс, мый юргасны концерт дырйи. Йӧзкостса инструментъяслӧн оркестр дасьтысис ёна, висьталӧ том музыкант. Три раза в неделю у нас оркестр, и мы готовимся, репетируем. Куимысь вежон миян оркестр, дасьтысим, репетируйтчим, но и уна шылад ворслім нин мукӧд концертъяс дырйи. Тайӧ оркестрыс и восьтас отчётнӧй концерт. Артемий Дядечколы сійӧ колледжын медбӧръя, аккордеонистлӧн нёльӧд курс нин. Последний концерт уже показать себя хорошо. Тем более я играю сегодня, ну, не сегодня, а на концерте буду играть солистом. Бӧръя концертын колӧ петкӧдчыны бура, ворса и ӧтнам, таысь тшӧтш сьӧлӧм тіпкӧ. Окота, мед колледжын ме йылысь бура казьтывлісны. Нималана шыладъяс таысь юргасны выль ног. Все номера будут солистами. Оркестр будет выступать в качестве аккомпанемента. Став номерыс лоас солистъяскӧд, и таво миян балалайкаясӧн ворсысьыс уна. И тайӧ зэв бур. Миян карын оз нин унаӧн ворсны сыӧн. Окота, мед унджык челядь ворсісны, кылісны тайӧ инструмент. Уна туйвизьын номеръяс. Тайӧ концертыс абу мукӧдкодь. Кольӧм во колледжлы тырис 80 во. Нуӧдлісны уна концерт Сыктывкар, Ухта, Сосногорск, тшӧтш и Москваын, Гнесиных академияын. Медшӧр дасьтысьӧмсӧ петкӧдласны отчёта петкӧдчӧмын. Порадовать зрителя нашим ростом. Мы стремимся к тому, чтобы каждый наш концерт, он действительно приносил какое-то новшество. Ми кӧсъям нимкодьӧдны видзӧдысьясӧс, петкӧдлыны кужанлунъяс. 2018-ӧд воын выльмӧдім симфоническӧй оркестр. Опера класс быд во дасьтӧны постановкаяс. Концерт подулын петкӧдлам и выль спектакльысь юкӧн. «Малахита шкатулка» мунас филармонияын май 22-ӧд лунӧ. Дизайн юкӧнлӧн уджъяскӧд позяс тӧдмасьны выставкаын, мый театрлӧн фойеын. Тані эмӧсь академическӧй уджъяс, серпас да живопись, тшӧтш и быдсикас уджтас. Шуам, лӧсьыд карса гӧгӧртас серти. Талун колледж — тайӧ методическӧй шӧрин, мый велӧдӧ искусствоын тӧдӧм йӧзӧс. А концертлӧн медшӧр мог — нимӧдны да сӧвмӧдны семья. Мунас петкӧдчӧмыс аски нин опера да балет театр сценаын. Анастасия Тюрина, Олег Костромин, «Юрган» телеканал.